Vamos a preparar un rico atole de changungas. Ponemos a cocinar medio litro de changungas, dejamos enfriar y posteriormente las licuamos. Pasamos las changungas por un colador para retirar los huesos. Añadimos una taza de azúcar y mezclamos. Licuamos 300 gramos de masa con una taza de agua. La agregamos a la olla donde se están cocinando las changungas. Mezclamos hasta que espese y empiece a hervir. Dejamos cocinar 5 minutos y tenemos listo nuestro delicioso atole. A disfrutar.